Kaya lang, malapit. Shot. Shot. Okay. Play safe. Yun. Shot. Fire. Yun. Shot. Yun. Shot. Okay. Tamo, ang ganda ng lipad oh. Basa. Hindi pa nababa yung bola eh. Ayun. Oh, hole in one mo. Right. Oh, it's over. Over pa. Tigil sa taas. Yun. Te, ganda. Nabasa. Opo. Okay. Tingin sa bola. Yun, nabasa. Baba lang. Uy, wag. Ay, Bunker. Ano ba? Fire. Nabasa. Kumaliwa. Nabasa. Go. Diretso. Taas. Okay. Oh. Yun, nabasa. Opo. Okay. Fire. Shot. Ay, wala rin. Sige. Sana mabasa na. Yun! Yun, nabasa. Taas. Bababa. Ayun. Shot. Diretso. Taas. Shot. Yun. Shot. Oh, good shot. Ay, wala rin. Yun. Good shot. Go. Ayaw, basahin ang ano mo. Yun. Nabasa. Good shot. Ay, hindi na naman nabasa. Yun. Nabasa. Yun, nabasa. Good shot. Yun ba? Oh, nasa green ba? Lumang Ayun. pass. Oh, nice shot. Pero walang pula. Ay, hindi na naman nabasa. Ano ba yan? Oo. Pero good shot. Okay po. Nabasa po. Nabasa. Shot. Tapos saan pa dito ang pindot? Pindot. Oh, Yun, nice nabasa. shot. Tamo, yun ang maganda roon. Oh. Kita mo kung saan. Oh, nice shot. Walang pulas. Walang pulang. Number. Nabasa? Opo. Oo, nabasa. Kalawa, kanan. Kaliwa. Tapos